selamat petang. So kita ada satu Iris 1.3 auto. So masalah ini kereta, dia punya masalah ada dua, yaitu gas selalu habis. Yang kedua masalah bising, enjin terlalu bising. Sama bising ini kita kena ingat bahwa bising sama ada daripada magnet pulley bearing. Kadang-kadang bunyi juga bising dari sini. Coba sini, ada masalah dari segi bearing sini, bearing belting, tensioner belting, ataupun water pump bearing, ataupun mungkin alternator bearing. Tetapi yang lain kita sudah cek, dan ternyata yang bising adalah magnet pulley bearing. Oke, macam mana kita tahu? Inilah, kita boleh dengar ini bising dia lah. Ini bising. Oke, ini dia punya masalah, ialah bearing dia bising. So cara dia buka ni senang saja. So dia asal dia macam ni lah. Ya, dia asal dia macam ni. Macam ni. So kita tinggal tarik sejak keluar. Ya, kita kasih keluar ni. Coba tarik kasih keluar dia. Ini keluarkan dulu. Ambil tarik keluar pelan-pelan. Oke, di dalam ni kita ada nut 10. Dia nut 10 duduk sini Nak buka dulu sini. Lepas tu sudah buka nut 10 pakai gun ataupun main sintak pun boleh kalau tiada gun. Lepas kita buka ni klip. Buka dia punya klip. Masuk dia pelan-pelan, jangan terpelanting. Okey. Ini klip dia keluarkan. Ada saat ini klip pertama, klip untuk bearing punya. Ini plate dia sudah keluar. Ini kita tarik keluar pula pakai puller. So untuk menggerakkan dia rosak ni trip dia di dalam, masukkan ini nut dulu. Masukkan ini nut, kasih separuh kah? Masukkan So kita akan ganti dia punya ni. So kita akan masuk begini untuk mengelak time dipusing dia rosakkan tu larik di dalam. So kita letak nut. Okey. Lepas tu kita akan tarik menggunakan puller. Tarik menggunakan puller dia. Okey. So tarik dia. Jangan tak boleh lah. Okey. Okey, pusing. Itu kita gunakan spana 17 untuk tarik dia pelan-pelan, sikit-sikit keluar. Sikit-sikit lah. Okay. Pelan-pelan. Okay, kita tengok pergerakan ni. Ni makin lama makin keluar. Jadi pelan-pelan lah. Kalau dia fit tu memang gitu. So kita akan ganti. Okay, kita akan keluarkan sini, makin lama makin keluar. Okay. Setelah keluarkan ni klip, ini kita akan guna puller. Bagian dada puller kena ada jugalah. Pasal susah kita nak paksa, dia akan rosak. So kita kena ada puller macam ni lah. Ni boleh beli. Lepas tu kita keluarkan bagian bearing. So kita tengok bearing dia. Yang paling penting ini bearing. Kita tengok bearing lama. Ini tangan saya coba kasih keluar itu bearing. Bising lah. Tengok bising. Bising. Kita pegang pun ada free ya. So kita tengok bearing baru. Ini yang baru punya. So ini yang baru, kita pusing. Langsung bunyi pun tiada. Senyap. Tiada. Tiada bunyi. So ini kita sekali lagi. Kasar. Okey. Okey. So ini perbandingan bearing. Okey. Lepas tu step kedua, ketiga tadi pertama ini nut pulley magnet dia di plate dia, kedua bearing, ketiga dia punya coil dia, coil magnet. Okey, keluarkan coil magnet dia. Tengok sini, coba kasih flash kalau anda nampak ada cahayanya situ. Okey, kita buka dia pelan-pelan. Sikit-sikit. Lepas tu keluarkan, tarik keluar pelan-pelan. Okey, ini magnet ini dia punya washer. Ingat tahu washer dia tidak boleh terbalik Yang rata ni di bawah, tak boleh begini. Masuk juga tapi dia sempit. Dia kena begini. Tapak dia macam ni. Tidak boleh macam ni. Ini nampak permukaan rata. Yang bulat-bulat sikit tu ada curve di atas dia. So kita boleh tarik keluar, pastikan tu grounding sudah cabut. Mana grounding dia Okey, macam yang original ni dia ada termo apa istilahnya? Termo apa namanya? Termo Swiss.
Ini tujuan dia, kalau kompresor panas, dia akan cut off. Walaupun ECU tidak bagi, enjin tidak panas, tapi kompresor saya panas, disebabkan mungkin gas tidak cukup, atau gas tidak minyak tidak cukup, ataupun memang ada masalah high temperature di kompresor ini, dia otomatis dia akan cut off nih. Walaupun karan sampai di sini, karan daripada relay 87, dia masuk sini, dia ada satu termo switch. Bila dia rasa ini suhu dia melebihi yang normal saja, dia akan hantar karan positif. Ini positif dua-dua, ini positif masuk, ini positif keluar pergi magnet. Negatif mana? Negatif di badan dia. Ada kereta senten-senten dia 2 wayar. Macam ni dia sudah senten negatif dia. Ni nampak ni negatif ni. Negatif dia just touching di sini. Sebab itu dia punya wayar negatif yang ini, nampak ni ya. So kena pasang lah. Lepas tu ini termo switch, sekiranya kita jumpa kompresor tidak ada termo switchnya rosak, cari stok pun tidak ada, dia suruh kita beli satu kali original baru, kita boleh kasih direct ini. Kita kasih direct, wayar ni pergi sini terus. Kalau tiada jual, tapi ini original, dia masih bagus. So termo switch pun masih bagus. So kita ganti bearing saja dengan magnet lah. Kalau kita tidak ganti magnet, dia takut magnet pula rosak setelah bearing. Saya bearing ini pun ada jual nih, tapi kita ganti one set lah. So kadang-kadang bearing sudah oke, ini lagi plate habis. Nampak ni dia punya makan tuh. Nah, nampak. Dia punya ini house tu, dia punya clutch. Jadi ini dia bunyi, menghasilkan bunyi. So alang-alang kita ganti one set lah. Dia datang satu set macam ni. Dia datang begini, satu set. Lepas tu dia punya magnet, sana ambil magnet dia. Dia punya magnet. Okey, ini magnet dia. Ini magnet. Sorry. Ini magnet dia. So dia ada termo switch ini, dia akan sambung lah. Kalau andai kata ini plan B lah, sekiranya kita ada kompresor, termo switchnya rosak, karan on the way daripada 87 tu relay ada, tapi bila dia keluar sini tidak ada, so kita just boleh looping sini. Cuma kelemahan dia, bila terlalu panas tu kompresor, dia tidak akan cut off lah. Yalah, lebih baik daripada kita beli kompresor beribu. Harga dia ini original dia lebih 1000 ataupun 900 lebih lah original dia. Gara-gara ini termo ni, katakan kita mau beli kompresor kan, kita ambil jalan ringkas, kita boleh kasih direct saja. Yang penting positif tu ada masuk pergi coil. Sebab ingat coil ni dia punya sistem mekanisme dia macam ni. Okey, ini saya kasih paham mekanisme sebelum kita cerita lanjut pemasangan. Okey, ini yang baru. Okey, ini yang lama. So begini. Okey, ini dia duduk begini. Okey, dia duduk begini. Dia masuk apabila karan positif berjumpa dengan negatif di dalam, dia akan menghasilkan daya tarikan magnet. Ini namanya magnet buatan. Magnet buatan ini ikut macam kipas semua, apa saja yang berpusing motor dia menggunakan magnet buatan. Dia akan menghasilkan tarikan. Bila ada positif dengan negatif di dalam ini, dia akan menyedut plate ini, seterusnya plate ini akan pusing ini sub. Ini ya, kita tengok ini sub. Kejap kita cabut. Dia akan pusing ini sub. Dia pusing beginilah. Dia pusing gini, dia akan pusing ini sub. Setelah dia melekat macam ni, dia akan pusing. So pusing ini sub akan lekat sini, dia akan pusing. So sub tadi ini akan bergerakkan piston yang ada di dalam, seterusnya menghasilkan tekanan. So kalau kita nampak di sini, yang kecil lubangnya ni pump, yang besar ini adalah isap, maksudnya yang return balik gas, yang ini keluar gas. So ini pergerakan dia. So cara kerja dia macam itulah. Pastikan dia ada positif negatif. Negatif ada sudah melekat mati, positif ada di sini. So kita akan cabut. Kita akan cabut ni, keluarkan kan. Kita cabut ni. Kita akan keluarkan macam ni. So setelah kita keluarkan, kita akan masukkan yang baru. So yang paling penting apabila pemasangan ini ialah dia punya washer nanti. Yang kedua, setelah kita keluarkan ini barang, kita mesti mau lap ni, kasih bersih. Coba ambil lap dia. Okey. Kita tengok dia. Jangan sampai tertumpah minyak. Kalau ada minyak jangan sampai tertumpah lah. Kita lap dia, kasih bersih. Lepas tu kita akan letak minyak yang baru lah. Takut ada kotoran-kotoran. Kita lekat yang baru. Okey, setelah kita bersihkan, setelah kita bersihkan ni kasih lagi, ambil kita pasir 1000, si besar sikit, si ini. Okey, yang paling penting apabila kita pasang perasan ini ada lock Tengok tangan saya ni, ada lock Lock ini dia duduk di lubang sini. Coba sini kameramen. Di lubang ni. Di lubang sini dia kena duduk. Di sini dia duduk. Di lubang ni. So nanti dia masuk macam mana? Dia masuk begini. Ini lubang lock. Jadi lubang dia, coba gosok dulu supaya senang, kasih jangan terlalu tekan. Gosok kalau ada kotoran, kasih gosok dia begini.
Jangan terlampau tekan, tapi kalau dia terlampau tekan nanti dia makan, dia punya housing lagi masalah. Lebih baik dia fit. So kita pelan-pelan saja, pelan-pelan kasih keluar yang kotoran-kotoran halus saja. Yang penting dia boleh masuk dengan bersih lah. Okey. Alright, setelah itu masuk, kita akan masukkan ini lock di duduk lubang ni. So masuk sini. Tengok lock tu. Ni. Itulah, saya tengok. Masuk ni lubang ni. Ni lubang ni, nampak ni. Masuk sini. So ini kita akan buat di sini. Kalau dia tidak sampai tak apalah. Okey. Sekarang kita akan masukkan lock kedua. Okey, suruh masukkan. Ni. Mana dia punya asal dia? Itu masuk dia. Try masuk. Kalau dia punya original dia, tengok macam mana. Yang baru ada dia bagi kah? Kita try dulu, tengok. Kadang-kadang dia ada yang datang satu kali baru, ada yang datang kena guna juga balik yang asal ya. So kita akan try guna yang dia punya sendiri. So kita tengok, try dulu. Okey, kita masuk. Yang paling penting dia mesti fit. Itu yang penting. Kita masukkan dia pelan-pelan. Okey. Okey, sudah masuk. Okey, penting sudah masuk macam ni, karena bagi plan B lagi. Kasih fit dia begini, takutlah manalah tahu kan. Kasih fit dia betul-betul, dan dia tiada free ya. Kalau boleh tiada free. Ini macam ada free sikit ni. Ini coba kita try pakai yang asal ya. Asal ya. Ini kan asal ya. Coba try. Dia takut nanti ada free, dia goyang-goyang nanti magnet yang So kita pakai yang wasir lama dia. Kita coba try dululah. Okey, coba try yang ini. Asal ya. Coba kita tes ini. Mana yang lagi best, lagi bagus. Kadang-kadang dia datang, kita mau yang fit, tidak mau ada free sikit pun. Tengok betul kah? Kita tarik-tarik lagi ni. Mesti masuk. Okey. Dia mau fit begini. Tidak mau ada tadi ini, ada kita pakai yang ini, dia ada gap nih. Kalau kita bayang dia goyang-goyang, janganlah. Kita cari yang fit. Tidak mau yang ada ruang dia goyang. Sebab ini barang dia akan taktuk gini. Dia akan begini. Taktuk. Jadi nanti kalau time dia grip ni, dia goyang-goyang ni, dia akan makan housing pula. So kita guna original clip dia. Yang penting kita masukkan ginilah. Yang penting poin dia sekarang bila kita masuk di tiada gerakan. Yang tadi kita guna klip yang dia bekalkan ni, dia ada free. Jadi kita tidak akan gunalah. So itu cara dia lah. Yang penting setelah kita masuk tu klip ni, kita bantu lagi dia tekan. Kita masukkan gini. Lepas tu kita akan masuk yang step kedua, yang kita masuk bearing dia. Okey, bearing ni untuk memudahkan dia, letak minyak di sini. Letak minyak di sini. Sebab yang datang ini barang dia UCM, yang datang ini brand ZA apa ini? Kita pun biasa pakai SWJ, ZW Clutch. Ini brand dia lah. Tapi tidak apa, kita masukkan minyak sikit untuk memudahkan. Pasal takut nanti dia keras, nanti dia akan hantam ni bearing kan. Kita masukkan ginilah. Okey, coba masukkan pomen satu orang. Yang penting bila kita masukkan kena rata lah. Kena rata. Rata sikit-sikit, pelan-pelan, sikit-sikit. Yang penting rata. Poin dia mesti mau rata. Sikit-sikit. Okey. Kalau dia keras macam ini, jangan paksa. Contohlah, kalau sudah sampai di bawah, ambil satu box yang kena gapnya di sini. Kita akan ambil box. Boleh juga kita tekan begitu. Andai kata tidak mau juga masuk, kita ambil satu box. Contoh saya, pergi ambil box dulu, tengok, kasih contoh. Ada kalau kita pakai box yang ngam-ngam di sini, dia kena di tengah dia nih. Ini terlalu besar, dia kena di ngam-ngam. Cari yang ngam-ngam sini. Contohlah. Macam ini okey lah. Dia boleh masuk sudah. Cuma masalahnya kalau kita gunakan ini, dia takut ini tidak. So cara kedua, kalau tiada box, kita gunakan screwdriver leper. Contohlah kalau keras ini kan okey juga. Tiada free juga. So kita tengok dia punya masalah.
Ini contoh kita try pakai box, kita gunakan, tapi kena hati-hati ya. Ini teknik yang kedua, yaitu kita gunakan tangan kita begini. Yang kita punya fokus nih, kita mau tekan yang ini. Contoh, ambil tukul. Contoh. Ini contoh kalau tiada box nih. Tiada box nih. Ini pun box semua dia sangkut di sini, so kita tidak guna tuh. So kita ambil tukul, tapi dengan pakai perasaan lah. Pakai perasaan. Contoh macam ni, kita try sikit-sikit lah, sikit-sikit. Pastikan jangan tertukul ini ya. Ini bearing, ini yang kita tukul. Gitu. Kita ambil itu garisan. Kalau kita takut terkena, tak apa, kita buat macam X saja gini. Tapi kita kena ada feeling lah. Gitu. Sikit-sikit. Tapi yang kita tukul bukan yang plastik kuning nih, tapi yang besi ring di dalam nih, yang bulatan di dalam nih. Sikit-sikit sampai dia masuk sehingga dia ada gap di sini. So kita akan masuk kedua. Spring kedua. Nah, ini yang original dia kan nih. Bukan, ini original. Kita pakai original yang kedua. Sebab badan dia UCM, kelasnya ZW. Jadi brand lain tapi masuk juga lah. Takut nanti klipnya tidak apa-apa fit. Jadi yang poinnya kita jangan ada yang ada goyang. Oke. So kita akan masuk seterusnya. Oke. Lepas itu kita sudah masuk. Tekan dia. Tekan masuk dia. Oke. Lepas itu tekan dia sikit, ambil screwdriver leper mana? Kita masuk, jangan sampai tertekan agak-agak pakai perasaan. Sikit-sikit. Ini sikit-sikit. Kita tekan saja. Jangan tertekan yang plastik tuh. Contoh lah. Tapi ini kan cantik sih. Ini kan dami-dami contoh. Andai kata ada yang terlampau fit. So sekarang ini kita tengok. Beza tau. Beza. Sekarang ini kita masuk. Kita tengok. Ini. Tengok. Kasar. Dengar kasar. Ini kita pusing. Senyap. Ini kasar. Oke, step kedua sudah. Cara-caranya mesti, yang paling penting mesti tidak ada yang free, tidak boleh ada goyang gini-gini. Oke, yang seterusnya yang penting adalah wasir dia. Wasir dia, sebab ini yang datang original UCM. Tapi kita brand ZW. Jadi kena ingat, dia punya pembeza tuh mesti ada bezanya sikit. Jadi dia punya pembeza klip tuh dia tidak boleh time mati dia nih. So kena agak lah berapa jarak dia. Mana dia punya wasir sedikit sudah masuk. Oke, wasir dia nih ya. Kita kasih nampak, ini wasir pembeza. Ada wasir dia nih. Kalau dia tidak cukup, terpaksalah kita ini. Nampak wasir saya goyang-goyang Oke, saya try ya. Ada berapa keping nih. Ini tujuannya dia punya guide apa, pembeza lah istilahnya kan. Gitu. Ini contoh. Dia ada 2 lapis kot. Tengok nih berapa lapis nih. Kita try lah. Ada 2. 3. Tengoklah. Kalau dia original UCM, pakai pun UCM juga tak payahlah kita tambah wasir. Tapi bila brand dia lain, kita kena hati-hati. Sekarang ini 3, tipis-tipis semuanya. Nampak? 3 tapi tipis. Jadi apa yang kita boleh buat? Sebab yang datang ini brand lain, jadi ketebalan ini tidak sama. Kadang-kadang tidak sama. Tapi kalau sama itu nasib baguslah. Kita tengok ni plate dia ini tipis sikit, ini tebal. Perasaankah? Betulkah tidak? Nampak? Ini tipis sikit, ini tebal. Ya. So apapun tebal ke tipis, try masukkan dulu yang original ya. Kita masukkan original ya. Kita masukkan, kita try. Mana ya penambah dia? Penambah dia. Kita try. Ini kita standby. Ini dia bagi bekalkan penambah lah. Manalah tahu jarak dia terlampau dekat. Oke, sekarang kita masukkan. Try kita masukkan. Aja. Kita try, kita masukkan. Coba ambil minyak sedikit supaya bila kita tarik keluar dia tidak terlampau melekat. Oke, coba try ya. Oke, stop. Kita try letak begini supaya untuk mengelakkan bila dia tidak ngam jarak dia, kita boleh tarik keluar dengan senang. Tapi kalau keras itu yang masalah. Nampak nih. Kalau kita pakai original dia ada beza ke tidak? Terlampau jarak, betul? Tengok. Coba kita try ini. Dia punya jarak nih. Siapa ada sliding ini kita nampak ini terlampau jarak, betul? Dia sepatutnya lebih kurang 1 atau 2 keping kertas. Terlampau jarak tidak boleh, terlampau jauh nanti dia susah mau sedut. Terlampau dekat mati pun dia akan bergeser. Jadi itu kita tidak mau. So kita sekarang kita ada try masuk, betul? Terlampau jarak betul betul jadi kita keluarkan dulu satu dia punya nih. Jadi andai kata tidak sengam, kita ambil satu sini.
pelan-pelan. Jadi satu lagi pelan-pelan, ambil satu sini. Jangan dipaksa sebab dia plate tipis nih. Jadi itulah sebabnya saya letak minyak, takut nanti yang datang UCM, badan dia UCM tapi dia punya bukan UCM. Coba ambil screwdriver yang leper ataupun pisau begitu. Contohlah. Kita masuk gini. Oke, kita tarik. Bila dia salah ataupun kita nak adjust, pastikan kita adjust tu kita letak minyak sebab takut nanti kali kedua kita ni masalah. So sekarang ada 3, kita keluarkan dia 1. Kita keluarkan 1. Oke, kita try masuk dah. So dia terlampau jauh mananya, kita keluarkan wasir separuh. Oke, kita try masuk. Kita try masuk dia punya. Try masuk lagi. Oke, kita tengok ada beza tak. Macam dia okey sikit. Nampak? Kita tengok. Kalau kita letak 1 keping, tengok. Dia telah masih jauh lagi. So kita try pula buka. Ini namanya cubalah sebab kita barang bukan dia punya sendiri yang UCM. So kita kena pelan-pelan lah. Pelan-pelan tarik. Sebab itu kita kena letakkan minyak. Inilah risikonya kalau kita buka kelas magnet yang bukan UCM. Saya UCM dia suruh kita beli sendiri satu set, dia tak ada jual magnet puli. So SWJ dengan NS dengan MA dia ada jual. So kita belilah, kita adjust dia punya clutch kan. Gitu. Oke, sekarang ada berapa? Kasih keluarkan 1, kita tes 1. Oke, berapa sudah itu? Oke, kita masukkan 1 saja. Kita try. Adakah kalau 1 dia okey? 1 dia macam okey. Betul lah? Betul lah. Jadi kita letak 1 sajalah. Selesai. So bukan lagi tambah, tetapi kita kurangkan dia. Coba kita try tengok. Lepas tu kita selepas pasang ni, ini ada wasir nut dia. Kita pasang nut dia 10 ni. Kita try pula pakai bateri pula. Dia adakah dia bateri untuk tes sama ada dia magnet puli berfungsi dengan bagus. Oke. Ini kan ada 10 T kah? Ini lambat sedikit durationnya sebab kita tiada cut on. Ini betul-betul direct nih. So kita akan pusing. Oke. Tengok dulu. Dia ada 1 saja cukup. Sebenarnya kita ada alat nih. Setelah kita akan gunakan gun, tapi gun ini nomor 1 saja ya. Kita boleh juga gunakan skill main sintak gitu. Gini. Contohlah kita mau tiada gun. Satu orang sini ada penahan, sebenarnya ada alat untuk bikin tahan. Oke, sekarang kita dami-dami dulu sebelum kita pasang. Kita pastikan dia punya jarak 1, dia mesti ada jarak. Coba tengok tangan saya nih. Jangan terlampau jauh, dia lebih kurang 1 keping kertas pasir. Lebih kurang beginilah dia punya jarak. Terlampau rapat tidak boleh, sebab ketika off ini kompresor dia akan bergeser terus. Ketika dia akan bergeser 24 jam. Lepas itu kita akan tes lah. Kita akan tes. Oke, ini bateri. Ini alat kita sudah sambung. Coba kameramen tengok positif alat saya nih. Ini kalau kita tekan sini akan alirkan positif. Kalau saya tekan di belakang, saya akan alirkan negatif. Tengok tangan merah positif. Saya tekan di belakang negatif. Oke, sekarang saya nak pastikan ini barang berfungsi dengan baik ataupun tidak. Oke, ini memang sudah negatif, sentiasa standby. So sekarang saya jepit di sinilah. So kita akan tengok ini magnet berfungsi dengan bagus ke tidak. Sekarang saya alirkan. Nampak? Oke, nampak pergerakannya? Tengok siring dia tuh, dia punya jarak tuh, tengok. Beginilah keadaan dia. Bila kompresor itu on, ada negatif dibagi di arus, di positif daripada relay 87 kaki. Kalau terlampau jarak, dia tidak boleh sedut. Terlampau dekat, dia akan bergeser 24 jam. Dia akan jadi merah dan dia rosakkan magnet plate. Kita tidak mau begitu. Jadi kita cara uji dia, adakah ada gerakan ataupun ada longgar ke tidak. Kita tidak mau. Free pun kita tidak mau. Oke. Begitu cara pasang ya. So kesimpulannya daripada cerita ini ialah ada 2. 1, kenapa bising, yaitu bearing. Yang kedua kita mau isukan di sini ialah macam mana cara pasang dia. Brand dia badan original UCM. Ini nampak nih UCM nih, tengok. Nampak lah?
UCM. Tapi yang magnet puli ialah ZW. ZW. Jadi kita sudah berjaya pasang. Dia punya jarak macam lebih kurang begini, yaitu satu keping kertas pasir lah. Lebih kurang gitulah. Gitu. Oke. Itu saja perkongsian pada hari ini. Insyaallah kita akan kongsi lagi bagaimana cara-cara buka dashboard untuk Iris pula. Hari ini kita datang gas kurang, memang ada leaking, kita dah cek di luar. Yang kedua dia bunyi bising. So kita dah ajar dari mana bunyi itu bising dan bagaimana cara pasang magnet puli daripada brand badan UCM, magnet puli ZW ataupun mungkin SWJ ataupun brand-brand lain. Tak kisahlah, yang penting jaraknya tu pembeza tu lebih kurang satu kertas pasir. Terlampau jauh tidak boleh, dia sedut. Yang terlampau dekat pun nanti dia bergeser 24 jam. So dia kena ngam-ngam. Jadi kita kena pandailah susun dia punya wasir tu. So itu saja perkongsian hari ini. Sebenarnya kalau kita kita boleh ganti kompresor saja, tapi kompresor mahal. Ini magnet puli boleh ganti, kita gantikan saja. Oke, itu saja sekian. Sekiranya info ni ada manfaatnya, boleh subscribe, like ataupun share lah. Manalah tahu kan ada yang nak cuba-cuba juga, nak buat sendiri, try lah. Ataupun mungkin sekadar ilmiah ataupun sekadar ilmu untuk knowledge, boleh tengok-tengok video saya dan boleh share-share dengan kawan-kawan bagaimana cara penukaran magnet puli tadi. Oke, itu saja sekian. Assalamualaikum.